Үтүө баҕа санааны, сылаас ыраас сыһыаны баҕарыахха, бар дьоҥҥо алгыс тылынан саҥа күнү көрсүөххэ, үтүө тылынан үүммүт күҥҥэ үктэниэххэ. Үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа үлэтин саҕалыыр саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриитэ эһигини кытта бу сарсыарда бииргэ буолабыт. Бүгүн бэс ыйын 30 күнэ ыйбытын өссө биир сайыҥҥы ыйбытын түмүктээн эрэбит. Оннаттан бүгүн астероид күнүн бэлиэтиибит. 1908 сыллаахха бу күн сири кытта Тунгусскай метеорит харсыһыыта буолбут эбит. Онон улахан астероиднай саахал буолбутун бэлиэтээбиттэр. Онон 2018 сыллаахтан астероид күнүн аан дойду үрдүнэн бэлиэтиир буолбуппут. Онто бүгүн бэс ыйын 30 күнэ нэдиэлэбит саҥа саҕаланна, саҥа үлэ үлэҕэ барааччыларга таһаарыылаах үлэни баҕарабыт, онтон сынньалаҥы олорооччуларга астык сынньалаҥы, уоннаттан хаамай сүрүнэ диэн туһалаах сынньалаҥы баҕарабыт. Этэн харбыппыт курдук бэс ыйын 30 күнэ ыйбыт бүтэн эрэр, сайыҥҥы ыйбыт, оттон хайдара халлааммыт өссө даҕаны сылыйбакка турар курдуктаах санааҕытыгар бары ол эрээри халыҥнык сөптөөхтүк таҥнабыт, наада буоллаҕына зонтикпытын ылабыт, онно бу күнү үөрэ-көтө уһуктан, саҥа күҥҥэ махтанан үөрэ-көтө көрсөбүт. Уонна күммүт-дьылбыт туругун туһунан билсэбит. Күнү дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 9 градус сылаас, күнүһүн 16 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Илин эҥэр улуустарга 9, күнүһүн 14 градус буолара күүтүллэр. Соҕур улуустарга 8 градус сылаас, күнүһүн 17 градус, Бүлүү бөлөх улуустарга 9 градус, күнүһүн 21 градуска диэри сылыйара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан 8 градус, сарсыарда чааска күнүс 14 градуска диэри сылыйыаҕа. Арҕаа улуустарга 7 градус сарсыарда 6 чааска бэлиэтэммит күнүс Хүрбэҕэ тиийэ сылыйыаҕа. Халыма Индигиир улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 5 градус, күнүһүн 11 градус сылаас буолара бэлиэтэниэҕэ. Дьааҥыга 5 градус сарсыарда 6 чааска, күнүһүн 10 чааска диэри ылыйыаҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 5 градус, күнүһүн 10 градуска диэри сылыйара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 10 градус, салгын баттааһына 704,5 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 4 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн 17 градус буолара күүтүллэр. Күммүт дьылбыт туруга ити курдук, онтон халлааммытын халлааммыт туругун хайдах баарынан ылынабыт, онно оттон этэн аһарбытым курдук бары сөптөөхтүк таҥнаан, саптаан сыыстарбакка, чэгиэн туруктаах сылдьыаххайыҥ диэн ыҥырабыт. Салгыы Саха сирин информационнай биэриитин сарсыардааҥы таһаарытын көрөбүт. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар анаммыт ипотека кэлэр сылтан олохтонуон сөп. Бу туһунан Госдумаҕа иһитиннэрдилэр. Дума үп ырыынагар сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Анатолий Аксаков этэринэн, билигин тустаах боппуруоһу быһаарыыга кэккэ үлэ ыытыллар. Бырыһыан ставката бюджеттан субсидияланыытын ситиһиэхтээхпит диэн бэлиэтээтэ. Онуоха ставка кээмэйэ судаарыстыба кыаҕын учуоттаан бигэргэниэхтээҕин эттэ. От ыйын бастакы күнүттэн Сбербанк ырыынак ипотекатыгар ставканы 0,5 дэһээтэйтэн 2 бырыһыаҥҥа тиийэ аччатыа. Онуоха маҥнайгы усунуос кээмэйэ 21 сылай 4 бырыһыантан кырата суох буолуохтаах. Маны таһынан түргэнник тутуллар дьиэлэргэ бэриллэр кредиттэргэ эмиэ чэпчэтии олохтонуо. Дом Клик саамай аччыгый ставката 21 сылай 4 бырыһыаҥҥа тэҥ. Дьиэ кэргэн национальнай бырайыак уонна дойдуга гражданнары социальнай өйөбүл программатын иһинэн аҕам саастаах көлүөнэ бырайыак иитинэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх улуустааҕы социальнай пуонда салаатыгар аҕа көлүөнэ түмсэр киинэ үөрүүлээх быһыыгар ылынна. Киин сүрүн сыалынан аҕам саастаах дьоҥҥо болҕомто ууран араас тэрээһиннэри, лекциялары, маастар-кылаастары тэрийии, маны сэргэ аныгы үйэ ирдэбилинэн компьютерга уонна куйаар ситиминэн электроннай сервистэринэн туһанарга үөрэтии. Бу кииннэртэн биһиги эрэнэрбит диэн, пенсионер эрэнэрбит диэн, биһиги пенсияҕа үлэлиир дьону кытта сибээспит олох чугас буолуо этэ диэн. Олору биһи кыһалҕаларбытын, биһиги тугу боппуруоһу туруорарбытын быһаартарарга түргэн буолуо этэ дии саныыбын. Сааһырбыт киһи олоҕо тохтоон хаалбат. Кини интэриэһэ өссө мин санаабар элбээн иһэр курдук. Онно барытыгар күүс-көмө буолар бу социальнай фонда тэрээһинэ туох да сүрдээх улахан туһалаах буолуо диэн эрэнэбин. Ааспыт нэдиэлэтээҕи көрдөрүүнэн Дьокуускайга уонна 14 улууска 472 киһи клещкэ тыттарбыт. Ол иһигэр дойду атын уобаластарыттан ытыттаран кэлии 22 түбэлтэтэ бэлиэтэммит. Үгүс түгэн Ленскэй оройуонугар, Алдаҥҥа, Нерюнгрига, Өлүөхүмэ оройуонугар уонна киин куоракка бэлиэтэнэр. Ытыттарбыт дьонтон 362-тигэр килиэһи утары иммуноглобулиннаах серопрофилактика оҥоһуллубут, 86 киһи быһыыны ылбыта билиннэ. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн барыта 12 874 киһи, ол иһигэр 2309 оҕо клещ энцефалитын утары быһыыны туруортарбыт. Бу туһунан Роспотребнадзор Саха сиринээҕи салаата иһитиннэрэр. Уус Алдан улууһугар Илин Сибиирдээҕи балыктыыр учаастактарга балыктааһын быраабылатыгар 24 күөл итиэннэ үс өрүс учаастактара Алдан уонна Өлүөнэ өрүстэргэ бэлиэтэммит. Улуус үрдүнэн балыктааһын тэриллэрин 100 устуука илими итиэннэ 20 кэриҥэ муҥханы хамсаабат баайга-дуолга быраабы судаарыстыба сурукка киллэрбитэ бэлиэтэнэр. Санатан эттэххэ, балыктааһыны бобуу ыам кэмигэр саас ыам ыйын 15-иттэн саҕалаан бэс ыйын 15 күнүгэр диэри итиэннэ күһүн балаҕан ыйын сүүрбэтиттэн алтынньы ый сүүрбэтигэр диэри кытаанахтык бобуллар. Ити сроктарга кинилэр бу илиминэн уонна муҥханан балыктыыллар буоллулар. А так буоллаҕына тугунан били күөгүнэн, спиннининэн балыктыахтарын сөп. Закидушканан да буоллун балыктыахтарын сөп. Уоннаттан балыксыттарбыт кэнники сылларга бу сокуон ирдэбилин сүрдээҕин тутуһар буоллулар. Ол курдук бу сааскы уонна күһүҥҥү ыам кэмигэр кинилэр бу суругу тутуһаннар балыктыылларын тохтотоллор. Бу чааска сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Күндү көрөөччүлэр, Туймаада ыһыаҕа түмүктэннэ, оттон хас биирдии саха норуота күүтэр, кэтэһэр Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа бу бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ биһиги биэриибитигэр ыалдьыттыы кэллэ Тиһасарданан. Борис Движков Дыгын оонньууларын 2025 сыллааҕы кыайыылааҕа кыайыгынан эҕэрдэлиибин, Борис. Улахан махтал. Бу икки күн эйиэхэ сылаалаах күн астаҕа дии. Ону ол диэбэккэ биһи биэриибитигэр кэлбиккин киттэн үөрэбин. Кыайы хайдах кэллэдий? Толох ырханы кэллэ. Олох тохум барты ууран тураммын кииристим. Онно түһүлгэ тосхойон биэрдэ хата шабайдык барта табылынна. Онно шабайдык бэйэтэ тугунан тугунан хайда эрэ кэлэн хаалла шабайдык кыайыы. То бэм да итэҕэйбэххэ дьон бу хатан узуйбатым даҕаны. Бэм долгуйа дьон. Таамы ыарахана бу ааты сүгүү булай. Бу ааты күүскэ сүгүөхпүн наада, бэйэбин достойно дьаһайыахпын наада. Ол ата эн ото бэлэмнэнии даҕаны үчүгэй буоллаа дии, ол ата ол иһин кыайдаҕын даҕаны дии. То бэлэмнэнии олох күүскэ барбыта. Бэйэм бу дьартынар уолаттарбын кытта, тренердэрбин кытта күүстээх үлэлэр барбыттара. Оннотон бу онно ынырык элбэх киһи күүс-көмө буолбута миэхэ бу олох күүстээх өлөх томунук түмсэммит бары тэҥҥэ биир уопсай кыайыы диэхпин баар элбэх киһи үлэлээн. Норуот эйигин Мичээр Боотур диэн сөбүлээн ааттаабыта. Онуоха бу жестиҥ буоннук да туттунуу. Бар улыбкабын көрбөттөр олойым, мичээрбин көрбөттөр олойым, олиари улаатыннаран манык бэйэтэ тахсан хаалбыта. Наһааннык токуйдаабатаам хайдар онтон ити таххан мин көрдөрбүтүм. 2018 сыллаахтан кыттаҕын дии, холобура ыалдьааччыларыҥ эйиэхэ сүгүрүйээччилэр даҕаны кэтэһэн аҕалбыт кыайыылара буолар буоллаҕа дии. Оннук курдук 2018-ка бастакыбын кыттабын. Онно кыттан бааммын дьэ киисэхпин диэн бэйэбэр тохтох хайаабыта эй киирбитэ. Ол кэннэ олох кыайыктаахпын диэн дьулуһан туран до конца. ситистим диэх баарым. Иккитинчи уон сыллаахтан кыттаан олорары көтүтэн төрдүһүн кыттар буоллаан. Борис Движков дыгын оонньууларын иккитинчи хөрбебес кыйылааға хантан төрүттээҕи кимтен кииннээҕи бэйэн төрдүң туһунан кылгастык кэпсии түһүккэ көрөөчүлэргэ. Та бэм Алданга төрөөбүтүм. Кутана диэн тоха деревня. Онтон биир ыйдаах бар уже Аммаҕа кэлбитим. Аммаҕа улааппытым бэм. Аммаҕа улаатан оскуолабын бартын бүтэрэн туох бар туох спорт өттүгэр туох өттүгэр бартын Аммаҕа ааспытым улахан школаны. Ити тон туһанан ити туох диэх баарын махталбын тириэрдиэх баарын бэм физруктар бар ити олох күүс кэмэ буолбуттара бастаан. Онно улахан школаны ааспытым, онно бэм дюсша бар бу. Олор Амма центрыгар киирэн дьарытынартым бэм чапчылҕаммын. Чапчылҕантан дьон, ол чапчылҕантан Аммаҕа киирэн дьарытынартым. Хас күн аайы сатыы сылдьан. Амма уонна Алдан буоллаан дьуолаатайан. Аммабын дедаҕын ду, Алдаммын дедаҕын ду. Элбэх элбэх ге аймахтардаахпын. Мэҥэҕэ да аймахтардаахпын, Уус Алдаҥҥа да аймахтардаахпын. Элбэх эйгэ аймахтар, Дьокуускайга да бааллар. Онон та хакыйаттан дьыбын диэх бар. Биллиилээх олоҥхоһут хос сиэнэ буоларгын биһи билэбит, кыратык ити туһунан эмиэ. Та Николай Гермогенович Трофимов диэн буолар, кини олоҥхоһут, эбэҥкилэр олоҥхоһуттара. Да мин хос эһээм буолар. Ийэм өттүнэн. Ото быйылгы күрэх уратыта диэн 16 буолан кииристигит. Холобура. Онна үс төгүлүн сүүмэрдээһини аастыгыт. Хэп ити хайдах этэй уопсайынан? Та бастаан мунньахтаабыппыт хамаандабын кытта, тренердэрбин кытта на мунньахтаан бараммыт тутах диэн ылыны это хайаабыт. Аргайды кыттабыт отбордарга. Онно дыгыҥҥа кэлэммит олох түһүнэн биэртаахпыт диэн оннук былааннаах онтугайбыт туолла. Улахан. Ото эн кэтэстэҕин диһин биир. Оннук курдук. Биир эрэллээх этиҥ буллаа дии кыйыга. Аа, эрэллээх этим. Эчиилэр да бааллара тохтоол. Онно ити эчиилэр миэхэ хепке хаятылар диэн ханыым бэ. Ара ол эчиилэрбин хаябахабын ити отбордарга күүскэ киирсибитим буоллар. Онно арай туора атын буолуо этэ. Сөп, махтанабыт. Борис бу хасырда кэлэн кэпсээбиккэр, оттон күндү көрөөччүлэрбит кылгас угуйу кэнтэн көрсүөхпүт. Эсі төгүл үмүт сырдадан күндү көрөөччүлэр биһиги биэрибитин салгыыбыт, оннотон материалларбытыгар киирэбит. Ытык Бүлүү алгыстаах ыһыаҕын ат сүүрдүүтэ улуу кыайыы өрөгөйдөөх үбүлүөйүгэр итиэннэ судаарыстыбаннай бэлитиичэскэй деятель Гаврил Чиряев төрөөбүтэ 100 сылыгар ананна. Манна Бүлүү улууһугар ат спордун өрө тутар, ат сүүрдүүтүн көҕүлүүр Дьөккөн, Тааһаҕар итиэннэ Амматтан, Горнайтан, Үөһээ Бүлүүттэн сүүрүк аттар илин-кэлин түсүһэн бастыҥы былдьастылар. Республиканы 17 сыл ситиһилээхтик салайбыт Гавриил Чиряев атын үйэтитиигэ биир дойдулаахтара бүлүүлэр үгүс былааннаах үлэни ыыталлар. Ол курдук кини төрөөбүтэ быйыл 100 сыла оройуоҥҥа киэҥник бэлиэтэнэр. Онуоха биир улахан тэрээһининэн түөрэм туйахтаах сүүрүүтэ Дьөһөгөй түһүлгэтигэр ыраахтан чугастан ат спордугар сүгүрүйээччилэри түмтэ. Биһиэхэ Горнай улууһуттан кэллилэр. Ол курдук оттон аҕыйах да буоллар аттаахтар. Уонна Амма улууһуттан эмиэ ыраахтан кэлэннэр бу бэйэбит уолбут Кэрээкин Александр кэлэн Чэнэкэ командатын туруорда. Бүлүү улууһугар ат сүүрдүүтэ биһиги атын улуустар курдук буотах, бэйэбит онтон чөкө быйыл сүүрдэбиттен, ол курдук быйылгы ат сезонун бу ыһыахпытыгар, үрүҥ туну ыһыахпытыгар арыйдыбыт. Ону таһынан оттон календарнай былаан быһыытынан оттон күһүн эмиэ былааҥҥа турар. Онтон төһөннөн элбэх да хоччоннон биһиги бу ат сүүрдэрбит улаатан иһиэхтээх диэн баҕанаалаах. Үбүлүөйдээх сүүрүүгэ сыллата буоларын курдук Бүлүү улууһугар ат спордун өрө тутар, ат сүүрдүүтүн көҕүлүүр Дьөккөн, Тааһаҕар, ону сэргэ быйыл Амматтан, Горнайтан, Үөһээ Бүлүүттэн тиийэн кэлэн, ыраас хааннаах боруода сиэнчэр итиэннэ саха аттара барыта 25 сүүрүк алта дистанцияҕа илин-кэлин түһүстэ. Сылын аайы киирэммит олох улуус ыһыаҕар кыттабыт. Уруккута төһө даҕаны холобура саҥа саҕалааһын курдук меслэспэт да буолларбыт, кэлиҥҥи кэмҥэ уолаттар опытыраннар Миэстэлэһэр буолан, быйылгы ыһыахха быйыл аҕыс аты киллэрдибит. Ол аттан холобура биэс дистанция үһүйбүтүгэр икки бастакы миэстэ, биир иккис миэстэ уонна үһүс миэстэлэри ылаттаатыбыт. Онон онтон үөрүүбүт сүрдээх улахан. Аан бастаан саҕалыырбытыгар олорор күөлбүтүгэр улахан киэҥ ипподром оҥорон турабыт. Уонна ол ипподромуттан эрчиллэммит күн бүгүҥҥэ дылы сороҕор уулар, сороҕор кураан буолар. Онон сааһын аайы оҥостон туохтаан ол ипподроммут иһигэр сүүрэбит. Онтон тыһыынча алта сүүһү биэрэр. Дьөһөгөй түһүлгэтин историятыгар быйыл аан бастаан жокей Дуяна Алексеева аата киирдэ. Кини Дьөккөнтөн сүүрдүбүт төлөнө биэтэккэ киһинэн кэлэн көрөөччүлэр улахан болҕомтолорун тарта, сэҥээриилэрин ылла. Онуоха Таатта талба кыыһа ат сүүрдээччи Дуйаана Дьөккөҥҥө кэлэн үлэлии сылдьарын, ат сүүрдүүтүнэн утумнаахтык дьарыктанарын туһунан бу курдук билиһиннэрдэ. Мин буллааны 2009 сылга кыһын буллааны Егысхаҕа оччотугар Егысха диэн ааттанар этэ. Онно наһаа үчүгэй крытай манеж арыллыбыт этэ. Онно Сергей Иванович Ксенофонтов диэн тренердаах то школа верховой езды арыллыбыта үчүгэй. Онно дьарыктанамын хаҕалаамын сылгыларга ыстаммын, ат спордугар ыстан маннык бу дьабын буллаадьы. Өр оҕус буолан бараммын аттарбын кытта иһин биир сылдьыахпын баардым диэн бараммын аттара көрөөччүнэн манна кэлбитим. Тренер быһыытынан онно буоттун оннук диһилинэ турдаабын диэн Бүлүү ыһыаҕар. Мин былаан тыһыынча алта үс метра төлөн диэн атыырынан сүүртүм. Онно бу иккис миэстэ кыра тиийбэтэх финишка ылайааллым диэххэ. Сылгыһыттар сылы быһа сыралаах үлэлэрин түмүгэ кыайыылаахтар түөстэригэр мэтээллэр күлүмүрдээтилэр, туһааннаах бириистэр хаһайыттарын буллулар. Ити курдук Ытык Бүлүү алгыстаах ыһыаҕын биир дьон болҕомтотун тардыбыт, улахан сэҥээриитин ылбыт дьоһун түһүлгэтинэн ат сүүрдүүтэ буолла. Саҥа күҥҥэ Александра Хабытчарова. Күндү көрөөччүлэр, бу күннэргэ Дьокуускайга Хакас героическай эпоһыгар уонна кини уус-уран олоххо киириитигэр анаммыт Владимир Тадыков уонна Ричард Субраков кэриэһигэр Олох буолбут эпос диэн быыстапка туһунан кэлэр материалга көрөбүт. Бэс ыйын сүрбэ сэттис күнүттэн ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ Олох буолбут эпос диэн Амакан куораттан Хакас национальнай краеведческай түмэлтэн кэлбит быыстапка үлэтин саҕалаата. Манна Хакасия төрүт норуотун муудараһын кытта билсиһиэххэ сөп. Здесь представлено более 100 графических листов из фондов нашего музея. Выставка посвящена творчеству двух выдающихся хакасских художников, которые родились и выросли в Республике Хакасия. У наших народов очень много общего, и мы очень рады тому, что наша выставка представлена здесь. Надеемся на большой отклик, положительные отзывы. Может быть, кто-то захочет обратиться к хакасскому героическому эпосу, прочитать его, почерпнуть мудрость нашего народа. Бу барыта икки уһулуччулаах хакас художниктарын Владимир Тадыков уонна Ричард Субраков айар үлэлэригэр ананар. Хакас норуотун эпоһа 2 тыһыынча сылтан тахса уонна 1,5 тыһыынчаттан 30 тыһыынча строканы киллэрэр. Владимир Тадыков Суриков аатынан Красноярскайдааҕы художественнай училищеҕа үөрэммитэ. Маны таһынан Хакас национальнай кыраайы үөрэтэр түмэлин кытта бииргэ үлэлээбитэ. Кини кэлэр экспозицияларын макеттара биһиги түмэллэрбитигэр эмиэ харалла сыталлар. Уонна бэл быһылаан буолан 50-тан тахса сыл устата кини эскизтэригэр маннык методическай пособиелар быһыытынан туһайбыттара. Эбии экспозицияҕа ойуулуур дьүһүннүүр түмэл хомууруттан эмиэ үлэлэр киирэн биэрдилэр. Бу остуоруйалар эмиэ тыыннаах доҕуһуолунан толоруллан 30-ча тыһыынча хоһоон строкатыгар тиийэн эбэбит. Саха олоҥхотугар майгынныыр диэххэ сөп. Хакас героическай эпоһа алтых нымах төрөөбүт дойдуларын көмүскүүр, кырдьык иһин охсуһар көлүөнтэн көлүөнэҕэ үтүөнү тириэрдэр. Улуу бухатыырдар тустарынан остуоруйа. 30 тыһыынча хоһоон строкатыгар дылы тиийиэн сөп эбит. Онон саха олоҥхотугар майгынныыр диэххэ сөп. Экспозиция хорсун быһыыны хакас норуотун муудараһын туһунан кэпсиир. Айанесса Аяра Пестерова, Виталий Наумов, Юлия Филиппова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр, Туймаадабыт ыһыаҕар өссө биир күрэһи Күндү көрөөччүлэр эһиги көрбүт буолуохтааххыт. Туймаада Куо диэн 5 сыл анараа өттүгэр бүтэһигин буолбут күрэх, кэрэ куолар күрэхтэрэ саҥа сөргүтүллэн быйыл ыытылынна. Биһиги кыайыылаах ыҥырдыбыт бу үтүө биһиэхэ саха кыыһа Сахаяна Сатыбалдиева үтүө сарданан Туймаада Куо 2025 күрэх кыайыылааҕа кэлэн олорор. Үтүө сардан. Үтүө сардан. Сахаяна дьэ кэпсээ. Хайдаҕый күрэх? Күрэҕи кыайар. Күрэҕи кыайар диэн олох долгутуулаах, ынырык улахан ответственность бар буолла. Ким миэхэ эрэммит дьон санаатын барытын толордум. Бэйэм да вообще хайаабатаҕым, кыайым дии санаабатаҕым. Уже атын кыргыттарбын көрө сылдьыбытым, кини маннык кыайбыт дьон маннык эмоциятын мин көрүөхпүн баарбытын мин ааппын эппиттэригэр аан бастаан соһуйбутум. Итэҕэйбэтэҕим. Потом уже ой мин что ли, ой мин хатаатым, миэхэ табылынна диэн уже туох кыракый Сахая ожиданиятын уже хайаатым дии санаатым исполнила диэн. Сахаяны эн этэн тураҕын дии, оттон балеринаҕын. Туох дьарыктааххыный, кимтэн кимнээххиний, хантан ханнааххыный? Мин хатынардаах, чарыннардаах тоҕус томтор Чурапчы улуһуттан сылдьабын. Кыракый сылдьахтан уже үҥкүүнэн олус таптаан игин туох балетный школаҕа киирбитим. Конечно, бастакы сыл игин маамалаах папам игин дэриэбинэҕэ хаалбыттара, мин соҕотох куоракка кэлбитим игин ол онтон ыарахан этэ. Но уже потом хайаатым чэ тутунуохха наада, бэйэбин в руки ылыахпын наада диэн баран 11 сыл үлэлээн, дьарыктанан, выступайдаан иин бүтэрбитим. Оскуолабын бүтэрэн баран, колледжпын бүтэрэн баран, сразу же улуу олоҥхоһут Сергей Зверев аатынан туох үҥкүү театрыгар киирбитим. Онно ол онно почти 2 сыл курдук үлэлээн баран туох үҥкүү артыыскатын хааларбытым. Тоотуна мин бэйэм сөбүлүүр чугас эйгэбинэн суолунан барыахпын баҕарбытым диэн оннук. Гынан баран үҥкүүнү навсегда диэн барахпатаҕым, олорон төттөрү сотору кэлиэҕим дии саныыбын. Сахаянатан күрэс холобура хас этигитий? 14 участница. Аха, 14 кыттааччыттан бастыҥ буолар диэн төһүрдээх биллэн турар. Эппиэтинэс бэйэн да этэн аһардын дии. Түһүмэхтэри кэпсиир эбит буоллахха. Ханнык түһүмэҕи бу холобура бу миэнэ эбит диэн чэпчэкитик ылынныҥ, эбэтэр ханнык эрэ аха ханнык эрэ түһүмэххэ ыарарҕаппытыҥ буолуо да? Мин талант түмэһэҕин олох бу миэнэ дии санаабытым. Гынан баран ардах түспүтүн иһин сыанам барыта туох уу буолбута, бадараан буолбута гынан ыныр халтаханата. Ол эрэн дьэ мин артисткабын диэн баран все равно хайдах да буол үҥкүүлүөхтээхпин диэн буолбута. Конечно, сценаҕа барыта буолбута, чуть маннык охто да ыһыспытым, но мин бэйэм хэрэйбин тутунан, бэйэм гордостьпун илдьэ сылдьан до конца үҥкүүлээбитим. Десе улаана спорт этапын куттаммытым, тоҕо күөччэх оннук хайыахтаахпын, онно түһүө уохтаах, биир да капля түһүө уохтаах. Ой, мамочки, кына-кына турбутум, онно, к сожалению, конечно, биир капельку түспүтэ, чэ буоллун диэн баран барбытым. Ата хин бир көччэх ытыйаай тураргын көрбүтүм эмин. Иши ете де. Иши ете. Спорт диэн итинне биле маннык бир таққа туран ыларгын. Кабылык им бар то кабылык тоже хатамматаҕа. Гынан баран бу чолбонтон ну ыгыйах ылары мин аны хатабытым. Хаустуга хох курдук оҥорбутун дии. Устугун дыбакка эрэ оҥорбут курдук этин дии. Хепытын доҕордостоххут буолуо дии. Бар кыргыттар кыттааччылар. Биир неделя диэн ынырык аҕыйах срок, гынан баран биир неделя иһитигэр олох бэйэбитин ону-маны кэпсээн, бэйэбитигэр көмөлөһөн игин наһаа үчүгэйдик олох аштыммытым. Маннык биир неделя, конечно, түп-түгэнник аастайын. Но кыргыттары кытта до сих пор связька ин тутта сылдьабыт. Сотору көрсүөхтээхпит ин. Аха, тунен бу нинэҕэ өссө күрэхтэргэ кытта сылдьыбытын да инник? Аха, бу март ыйыгар Аркудай диэн международный конкурска кытта сылдьыбытым. Олорон кыратык маннык опыттаах ин баар этэ. Олорон наһаа долгуйбатаҕым перед выходом. Оттон ол ата эн өссө билигин эмиэ кытыннаан дии, опыттаах киһи буолан кытыннаан дии. Билигин уже аха опыттаах буолан кыттабын тоодуна анараа конкурска миигин Pro Models диэн модельный агентство иин көрөн олох постановка выходпын иин бартын бэлэмнээн иин уже манык уверенный таҕыспытым сыанаҕа олох куттаммакка хорох кыгыттар олох манык ытыахтарыгар дылы волнение ылбыттара иин ону наһаа хорохтор кэлэн поддержкалыы иин таама барта үчүгэй буолуо иин куратордарбыт иин Айина Петя олох прям поддержка баа буолбуттара это. Дьэ оннук оттон хаҥа кыттааччы кыргыттарга холобура итинник долгуйаллар баа буоллаа диэн тээн тугу баҕаһана быһыытынан этиэҥ этэй тугу бэлиэҥ этэй? Мен булаана этиэм это каждый кыз бэйэтигэр кыайыылаах буолла. Мен олох каждый кыһы туймаада кодин көрөбүн. Кинилэр наһаа манык уникальныйдар диэххэ. Биһи атын 14 кыз атын-атын олохтоохтоохпут олох. Оларын наһаа үчүгэй көстүүппүт этэҥҥэ буолан. Онна баҕарым этэ хаһан да илиини хайаабакка, короче, идти вперед к своей мечте. Все сбудется диэн. Сахаяна бу хасырды кэлэн кэпсээбиккэр, бэйэн санаҕын үлэстибиккэр махтанабыт. Оттон күндү көрөөччүлэр мэлдьи иннин хоту баран иһин. Үтүө хассарданан сонуну салгыыбын. Отыйын маҥнайгы күнүттэн дойду үрдүнэн хас да сокуон күүһүгэр киириэ. Бастакы группалаах инбэлиитинэстээх аҕыһуоннарын туолбут ытык кырдьаҕастар страховой пенсиялэрин бигэргэммит чааһа 2 бүк үрдүөҕэ. Эмиэ от ыйыттан Россия гражданнара 1991 сылтан анал байыаннай дьайыы саҕаланыар диэри Украинаҕа үлэлээбит кэмнэрин пенсиялэрин ааҕыыга страховой ыстааска киллэрэр буолуохтара. Дойду бааннара ипотека биэриилэрэ хааччахтаныа, онуоха гражданин бааннар иннигэр иэһэ-күүһэ күүскэ учуоттанар, контролланар буолуо. Түөкүттэр телефон уонна интернет нөҥүө харчы суйдууру тохтоппоттор. Полиция отделыгар 2 киһи түөкүттэр угаайыларыгар киирбиттэрин туһунан тыллаабыттар. Уопсай суумма 2 600 000 тэҥнэспит. Энергосбыт үлэһитэ аатыран эрийбит дьон 47 саастаах Дьокуускай олохтооҕуттан 1 167 000 солкуобайы сойбоппуттар. Оттон Өлүөхүмэ олохтооҕун өйүн баайан кредит ылларбыттар, 1,5 миллион кэриҥэ харчыны бэйэлэрин счеттарыгар ыыттарбыттар. Ис дьыала министиэристибэтэ өссө төгүл сэрэтэр, саарбах нүөмэрдэртэн эрийдэхтэринэ ылыман, СМС кодтара этимэн, үпкэ харчыга сыһыаннаах дьыаланы телефон нөҥүө быһаарымаҥ. Амматааҕы дьарыктаах буолуу киинэ ааспыт нэдиэлэҕэ бүтүн Россиятааҕы үлэ дьаарбаҥкатын чэрчитинэн үлэ уонна үөрэх миэстэтин дьаарбаҥкатын тэрийдэ. Дьарыктаах буолуу киинэ сылга хаста эмэ бу курдук дьаарбаҥкалары тэрийэн, үөрэх үлэ миэстэтин булунарга, бэйэ дьыалатын тэринэргэ күүс-көмө буолар. Итини таһынан киин сыл аайы сокуоннай саастарын ситэлик оҕолорго сайыҥҥы кэмҥэ дуогабарынан үлэлииргэ көмөлөһөр. Быйыл сайын аҕыс нэһилиэккэ уопсайа 59 оҕо араас хайысхаҕа дуогабар түһэрсэн үлэлиир. Киин нөҥүө элбэх дьон анал үөрэххэ киирэн, араас идэни баһылаан, үлэ миэстэтин булунар. Бэйэ дьыалатын тэринэллэригэр өйөбүл ылан, бэйэ продукциятын оҥорон таһаарар, өҥөлөрүн нэһилиэнньэҕэ тарҕатар кыахтаннылар. Бэйэм буллаҕына бу агро-туризм интэриэкээтим. Онна манна улахан сылбын уруккун баҕардым бэйэм. Мен холобур бу кэлэммин бу субсидия баар эбит, ону биһи эмиэ кэпсэттибит, олороммут үчүгэй баҕатык илэ харахха олороммут үчүгэй баҕатык олох анаабытын үлэһэн, онно этэргэ дылы хайдах диэххэ бэйэм олох чусуйдаатым диэххэ сөп маннык. Манна кэлэммин оттон элбэх быһаарыыны ыллым. Бу күһүн ону баҕар үөрэх кэлиэйэлэр, аны үөрэх кэллэҕинэ мин ыҥырдахтарына сразу үөрэнэ кэлэбин манна. Уонна сразу бу агро-туризммынан дьарыктанан кэлэн барабын. Үөһээ Бүлүүгэ оҕо сайыҥҥы уһуйаана бэс уонна от ыйыгар үлэлиир. Үрүйэчээн оҕо уһуйаана бэһис сылын сайыҥҥы өттүгэр үлэлиир. Быйыл манна 25 оҕолоох 2 бөлөх тэрилиннэ. Иитиллээччилэр бары кэриэтэ атын-атын уһуйааннартан хомуллубуттар, сарсыарда аҕыстан киэһэ 6 аҥар чааска диэри сылдьаллар. Сайыҥҥы кэмҥэ үлэлиир төрөппүттэргэ биитэр уустук балаһыанньаҕа түбэспит ыалга олус улахан көмө. Оҕо күннэтэ көрүүгэ-истиигэ сылдьарын таһынан бары өттүнэн сайдар, дьарыктаах буолар. Хас биирдии ыал холобура оҕо көрөр эбээтэ эһээтэ суох буоллаа дии. Ол иһин буллаҕына наһаа наадалаах дии саныыбын. Туох үөрэхтээх маннык тэрилтэҕэ сылдьаллара оҕо сайыҥҥы өттүтүгэр дьарыктаах буоларын наадатыгар наһаа көмө буолар. Холобура биһи үлэлиир дьоҥҥо. Биһи манна икки оҕобут сылдьар. Бу сайыҥҥы детсадка сылдьыппыт үһүс сылбыт буолла. Өссө даҕаны этэҥҥэ буоллахпытына оттон өссө үс сыл сылдьыахтаахпыт. Кырабыт үс эрэ саастаах. Сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр, Манчаары оонньуулара буолара олох аҕыйах күн хаалла. Онуоха оонньууларга бэлэмнэнии чэрчитинэн Чурапчыга буолан ааспыт Саха Өрөспүүбүлүкэтин мас тардыһыытын федерациятын конференциятыгар дириҥ ис хоһоонноох кэпсэтиилэр буоллулар. Бу туһунан Баһылай Посельскай сырдатар. Федерация салайааччыта албан аатырбыт мадьыны Анатолий Баишев бигэргэммит былааҥҥа олоҕуран үгүс өрүттээх дьаһаллар аан дойдутааҕы таһымнаах күрэхтэһиилэр ыытыллалларын, ситиһиилэр баалларын, Покровскайга өрөспүүбүлүкэ чемпионата мадьынылар ыһыахтара тэрээһиннээхтик буолан ааспыттарын, тренердэр хамнастарын үрдэтиини туруорсуу бара турарын, Үс Хатыҥ сиригэр-уотугар мадьыны түһүлгэтин оҥорбуттарын, Дьокуускайга культура сынньалаҥ пааркатыгар мадьыны аллеятын оҥорон эрэллэрин уонна да атын тэрээһиннэри билиһиннэрдэ. Дакылаат сүнньүнэн ыйытыылар киирдилэр, саҥа быраабылаҕа ыйааһыннар уларыйыыларыгар чопчу этиилэрдээх кэпсэтиилэр буоллулар, отчуот үчүгэйинэн сыаналанна. Үрдээх сүҥкэн үчүгэй ситиһии буолбута былырыын. Онтон быйыл дьэ төһө үчүгэйдик оргуурдурбуттар эмиэ улахан тутулуктаах буолуоҕа. Онон мин холобура федерация үлэтин үчүгэйинэн сыаналыыбын. Үрдээх таһаарыылаахтык үлэлээтилэр. Онтон сөз оттон бэйэтэ элбэхтик күрэхтэспит киһи быһыытынан сырдат көрө-билэ сылдьар. Уонна оттон бастакы солбуйааччыта Игорь Анатольевич үрдээх активнайдык кыттар, бэйэтин спонсорда быһыытынан сылдьыһар уонна улахан күрэхтэһиилэргэ барытыгар сылдьыһан онно өрөспүүбүлүкэни представляйдыр. Онон бэйэ-бэйэлэрин толорсон биэрэр үрдээх үчүгэй салалта Россия сборнайын дьаадьыбытым уонна бу чемпионат мира, бу Николай Ильевичтиин бараммыт Парамонова диэн сүрдээх үчүгэйгэ кытаммыт хаһан даҕаны били далбарга сылдьан диэххэ дуу. Үрдээх үчүгэй условия дьарыктанныбыт. Оннуттан дальнейшем ол Парамонова базатын база оҥостуохха эбит диэн саныыбын. Бу дэриэбинэ куораттан Москва куораттан тэйиччи бэйэтэ стадионнаах, сайыҥҥы кэмҥэ холобура олох үчүгэй буолар, онно күһүҥҥү кэмҥэ киһи сылаас кэмнэргэ таһырдьа хааман сүүрүөн сөп, айылҕата бутугар, тыата Итини кытта чөдүүр лэһиэххэ наада эбит, бу мин спорту кытта ыга үлэлээн эрэбит, оннук бу ити быраабыллабыт уларыйыыбыт туохпут барыта биһиэхэ туох сахтаабыт. Бэйэбит били туохпутун көрдөөтүбүт ити биир сайдыы көрүҥэ оннук буолуохтаах да кэлективкэ барабыт. Оттон ити саҥа быраабыланы мин санаабар бастаан апробация ыытан бэрэбиэркэлээн көрөрбүт эбитэ буолла. Онно чемпионаты Николай куоракка ыыппаттара улуустары кэрийэн тыырдахайа. Хотя бу өрүс нөҥүө олорор улуустар буоллулар, Томпо буоллун, Таатта буоллун, кэрийэллэр. Ити эмиэ пропаганда буолар Онно маннык сүбэ мунньаҕы традиционно халаайа тэрийиэххэ, онно маны традиция оҥоруохха наада Традиция оҥорон уонна манна хайаан даҕаны министерствоттан киһи баар буолуон наада. Зам дуу, министр дуу хайаан даҕаны баар буолуон наада. Ол этэргин үлэ хаамыыта билии бары истиэхтээхтэр, билиэхтээхтэр, үлэ хайдахтаахтар былаайа. Парк бар куоракка парка. Ону әле мадьыны оҕураанын. Ол онно күс көмө буолуо тиийдиэн мин ити ыҥырабын. Стелла оҕотураппытын маарабыт. Оны ити проектпыт бар. Ол онно бартын хайаан бараммыт ыһыаха тахыахпыт, онно иһи көмөлөһүөххүт диэн эрэнэбин. Үс хатыҥҥа инньэ туохтаахпыт, сирдээхпит. Ону кэлэн кэлэн Күннэнэн ити ыһыах кэмигэр иннэ туохтаахпыт, сирдээхпит, уоттаахпыт, атын уулусалаахпыт дьоно барыта. Уулуссаты уруйуохпут, онно кэлэн дьоммутун кытта сынньанан диэн курдук. Аны бары уонна ити иннэ эмиэ түһүлгэ туттуохтаахпыт киһилии олус. Балаҕан иин оту үлэбит элбэх. Аны күс көмө буолуо диэммит ыҥырабыт. Мас тардыыта хас биирдии сахаҕа олус чугас көрүҥ. Онон өбүгэлэрбит оонньууларын биһиги сүүрбэ биирис үйэҕэ өрө тутан киирэммит, кинини олох чаҕылхай спорт көрүҥүн оҥорбуппут олус тоҕоостоох. Ол курдук билигин биһи мас тардыытын аҥардастыы республикаҕа эрэ буолбакка, бүтүн Россияҕа уонна аан дойдуга таһаардыбыт. Өбүгэлэрбит күүстээҕи быһаарар дьоһун оонньуулара мас тардыһыы бүгүн улахан успуорка тахсан аан дойдуга билиниллэр, инники күөҥҥэ сылдьар, киэн туттар төрүт көрүҥмүт. Мас тардыһыы сайдар анала сүҥкэн. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон салгыы биһиги биир идэлээхтэрбит Кэбээйи улууһун чагдатыгар уран тарбахтаах иистэнньэҥнэр уран иис түмсүү диэни тэрийэн үлэлэтэллэр эбит. Бу туһунан кэлэр сюжекка Аскалон Семенов кэпсиир. Мария Николаевна Эверстова салайар Чагдатааҕы Уран иис түмсүү бэйэтин үлэтин 2017 сыллаахтан саҕалаабыта. Маҥнай утаа уонча далбар хотун иистэнэн саҕалаабыт буоллаҕына, күн бүгүн бэһиэ буолан хаалбыттар. Михаил Носов, Светлана Петрова уонна үксүгэр Таатта иистэнньэҥнэрин кинигэлэрин туһананнар элбэххэ үөрэммиттэр. Сыллата оҥорон таһаарар оҥоһуктара, таҥастара-саптара дьон кэрэхсэбилин ылыан ылаллар. 2024 сыллаахха Олоҥхо ыһыаҕар Аммаҕа баран кыттыбыппыт. Онно буоллаҕына туох өбүгэ таҥаһыттан таҥалай сон, эр киһи хомуһуол сонун уонна хотойдоох сону тигэммит сахалыы таҥаска кыттаммыт анал аат ылбыппыт уонна 10 тыһыынча хаччыннан бириэмийэлэммиппит. Ону таһынан иккис күрэхпит ат симэҕэ этэ. Онно биһиги ат симэҕигэр үс комплегилли барбыппыт. Уонна онно эмиэ туох анал аадалан кэлбиппит. 5 тыһыынча хаччыннан наҕараадаламмыппыт. 55 сыл оҕо уһуйааныгар үлэлээбит Матрена Федоровна иистэнии чыпчаалынан кылы өрүүнү ааттыыр. Үлэтэ элбэҕэ, ирдэбилэ үрдүгэ, матырыйаала сэдэҕэ бу санааҕа туоһу буолаллар. Олбох тигэринэн амбастаан дьарыктаммытым. Мантыкабытын бөлүүрбүтүгэр элбэх үлэ барар. Кылбытын туохтуубут, сууйабыт, хатабыт, өрөбүт, тыытабыт. Инньэ гынан баран бу дьэ били өрөн оҥороммут элбэх үлэни көрсөммүт дьэ оҥоробут. Инньэ гынан бу биһиги бу маннык оҥорбуппут элбэҕи. Уонна буоллаҕына ити туох сөрүө тикпитим, икки сөрүөнү. Ийэ кыыһынаан Мария Иннокентьевна уонна Елена Николаевна Дмитриевалар эмиэ кылынан өрүүгэ ордук болҕомтону уурбуттар. Аҕыйах сыл иһигэр оҥоһуктарын ахсаана уонунан буолбут. 2017 сылтан саҕалаан дьарыктаммытым сэлэппэттэн. Онтон бу кэнники сөрүө өрүүтүгэр ийэм миигин үөрэппитэ, наставнигым буолар ийэм. Уопсайа туох алта сөрүөнү оҥордубут. Саамай бүтэһик улахан сөрүөбүт суҥ сөрүө диэн буолар. Биһиги сахалар былыргы туохпут оҥоһукпут сөрүө буоллаҕа дии. Инньэ гынан бу эдэр көлүөнэлэргэ сөрүө хайдах оҥоһулларын ону үөрэтээрибин оҕобор туохтаабытым куолааммыт оҥорбуппут. Туох даҕаны үлэтэ үрдэ суох. Ол түүгүн бүтүннүүтүн сууйаҕын, хас да ууга сууйаҕын боруһуоктаан игиннээн. Онтон ол сууйан бараҥын аны ол түүгүн туох баарын бүтүннүүтүн биирдии тыытаҕын. Ол тыытан бараҥын аны кылгас гына утахтыыгын. Ол утахтаан бараҥын онтон дьэ быа курдук хатаҥҥын туохтыыгын. Оҥороҕун бэлэмниибин, онтон дьэ биирдэ сөрүө туохтыыбыт оҥоруллар. Олох ити кып-кылгас ити түбэ түүтэ бар дии. Саас ити сылгы түүлүүр дии. Ол ону тарааҥҥын, мунньаҥҥын ол онон оҥороллор. Онтон атаак үгүс туоҕа буллан били убаһа кутуругуттан эбэтэр сиэлтэн өрөбүт. Ол түргэн буоллаа. Онтон саамай үлэлээҕэ ити суҥ буолар. Кыбытыгынан оҥоһуктарга дьоҕурун сайыннарбыт, бэртээхэй үлэлэри күн сиригэр көрдөрбүт маастарынан Астра Ивановна Винокурова буолар. Бүгүн көрдөрүүгэ кини саамай улахан оҥоһугун илдьэ кэлбит. Бу саамай улахан үлэм туохха Душа России кыттыбыта 22 сыллаахха онно тиийэн нэдиэлэ курдук турбута выставкаҕа уонна Максим Кириллович Аммосов ыһыаҕар кытта турбута мин дойдум балам Нам улууһа. Онно Анна Николаевна Зверева туохтаан группатыгар киирэн баран кэлбитим. Билиин ити өбүгэ таҥаһыар иһин тэбис-тэҥ түүлээххэ үлэлиибин. Это туохтары тэллэхтэрин оҥоробут. Ынах туоҕунан тириитинэн. Саха төрүт үгэһэ, баай-талым култуурата инники көлүөнэлэргэ бэриллэн иһэригэр маннык түмсүүлэр улахан үлэни ыыта сылдьаллар. Онон кинилэргэ тустаах болҕомтону, өйөбүлү оҥорорбут тоҕоостоох. Сыл-хонук ааһыа, арай бу оҥоһуктар үйэлэри уҥуордаан саханы саха дэтиэхтэрэ. Аскалон Семенов, Андрей Сыгритов, Саҥа күн, Кэбээйи улууһа. Билигин оҕо сынньалаҥ лааҕырдарын үлэтин үгэнэ ол курдук оҕо дыбарыаһын иһинэн үлэлиир Планета детства лааҕыр оҕону бары өттүнэн эргиччи сайыннарар сыаллаах үлэлиир. Онуоха оҕолор астына, дуоһуйа күннэрин туһалаахтык атаараллар. Салгыы Дайя Барашкова сюжетыгар көрөбүт. Оҕо айымньытын киинэ сыллата оҕо сынньалаҥар улахан болҕомтотун уурар. Быйылгы «Планета детства» күнүскү оҕо лааҕырыгар бастакы сменаҕа алта аҥаардарыттан 16-ларыгар диэри саастаах уопсайа 300 оҕо 14 этэрээккэ арахсан, күннэрин үтүө сынньалаҥҥа итиэннэ туһалаахтык атаардылар. Биһиги лааҕырбыт күнүскү үлэлиир лааҕыр буолан сарсыарда тоҕустан күнүс үскэ дылы үлэлиир. Бу манна төрөппүт сокуоннай представитель госуслуга бэйэтин кабинетынан суруттаран оҕолор биһиэхэ лааҕырга киирбиттэрэ. 300 оҕону кытта 38 пед үлэһит үлэлиир. Уопсайынан этэрээккэ биир бастаатал, биир баһаатай баар. Биһиги программабыт, оҕону иитии программата уопсай тулалыыр өттүнэн сайдан харбаатылар даҕаны бассейҥа бу этэрээттэрбит бары үстүү дьарык буолла киинэҕэ да сырыттыбыт бу сахалыы бэйэбит прокаппыт айта уонна алыптаах күүс диэҥҥэ лааҕыр оҕото батта сылдьан ону ол мультигы биһиги уруһуйдаатыбыт өссө. Улутумнаатыах күн айы курдук ырас бол, Маны сэргэ ыллыыр үҥкүүлүүр этэрээт оҕолоро лааҕыр кэмигэр республикатааҕы күрэххэ лауреат үрдүк аатын сүктүлэр. Аҕыйах хонугунан салгыы Киргизияҕа көтүөхтэрэ. Тускутутан ыла той, тускутутан ыла той. Мин аатым Милана, 9 саастаахпын. Бу үчүгэй баҕайы лааҕыр. Манна үчүгэй баайдык аһаталлар, минньигэс баай астаахтар. Бассейнныыбыт, чолбоҥҥо, онтон кинотеатрдыыбыт, оонньуубут, лааҕырбытын кытта наһаа үчүгэй лааҕыр. Лааҕырга наһаа үчүгэй, элбэх доҕотторну, доҕотторну сөбүлээтим. Бэйэҥ ыллыыр үҥкүүлүүр эбиккин дии. Хас ааспыттан ыллыыр үҥкүүлүүгүн? Үс сааспыттан. Ыллыыбын, үҥкүүлүүбүн, игин. Спордунан дьарыктанабын. Лааҕырга ордук хаамай тугу сөбүлээтиҥ? Хаамай ол күрэххэр чугастык киирбит вау диир туох баар этэй? Бассейн. Здравствуйте, орлята! Здравствуйте! Ваш девиз? Мы очень активны, мы очень нужны. Сегодня орлята, а завтра орлы! Лааҕыр киэҥ программата оҕолору бары өттүнэн эргиччи сайыннарарга туһуланар. Оҕолор кытай тылын кытары үөрэттилэр. 你好，哦，你叫什么名字？ 你好，我叫 Marianna。 哦，你几岁？ 我21岁。 Отряд от орлята. Лагерьга наһаа үчүгэй Тугу хаҥаны биллиҥ, тугу үөрэттиҥ? Китайский тыла үөрэттибит. Үчүгэй. Сөбүлээтиҥ да? Оттон смена устата киэҥ билиилээх баһаатайдар оҕолору кытары тэҥҥэ үөрэн-көтөн, сырдыкка кэрэҕэ итиэннэ тус билиигэ, култуураҕа, фольклорга эмиэ уһуйдулар. Планета детства лааҕырга икки сылын үлэлии сылдьабын. Этэрээппэр үрбэ үс оҕолоохпун. Бэһис этэрээт комитет диэн ааттаахпыт. Бу куорат оҕолоро, араас омук оҕолоро сахалар эрэ буолбатах. Фольклору интэриэһиргииллэрэ диэн биһиги ыһыах күн. Бу манна бэйэбит таҥаспытын таннаммыт, үөрэн-көтөн сахалыы ыллаан, хомустаан, саха инструменнарыгар оонньоон бу лааҕырбыт оҕолоругар дьон сэҥээритин ыллыбыт оҕолор сэҥээриилэрин. Оҕолор бэйэлэрин чэбдигирдэн, зарядкалаан, күҥҥэ үстэ аһаан, аспыт рациона ынырык разнообразно диэххэ нууччалыы эттэххэ фруктаттан хаҕалаан бурдук аһыгар тиийэ араас миин да буоллун, торуой да буоллун, оҕуруот таһа буоллун бары иҥэмтэлээх, битэмииннээх аһынан аһаан сиэн хүрбэбиир күннэрин күннэрин туһалаахтык атаардылар. Уонна бу биһиэхэ икки медик үлэлээтэ. Ол медиктарбыт кэтээн көрүүлэринэн оҕолорбут уҥуохтарынан дулааттылар, ыйааһыннарын да эптилэр уонна эт-хаан өттүнэн күүстээх уонна быдан түргэн буоллулар. Тыла-өһө да сайынна, бу улахан сыанаҕа оҕо митин барыһыгар сыанабытынан туһанан элбэх кэнсиэртэр буоллулар, хас биирдии оҕо бэйэтин талаанын көрдөрдө, хас биирдии оҕо биһиэхэ өссө акцияҕа кытынна. Күн аайы эрдэ кэлбит оҕо кинигэ ааҕан, бэйэтин билиитин хаҥатта. Смена түмүгэр лааҕыр иитиллээччилэрэ Донбасс Республикатын оҕолоругар анаан үтүө тыллардаах баҕа санааларын мас чороон быһыылаах открыткаҕа суруйдулар. Хас биирдии оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын бу курдук араас хабааннаах лааҕырдарга сылдьан туһалаахтык итиэннэ үтүө сынньалаҥҥа атаарарыгар баҕарабыт. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр, ити курдук оҕону сайыннарар кииннэр үлэлииллэр, сайыҥҥы сынньалаҥнарын оҕолор туһалаахтык атааралларыттан бу үтүө сарсыарда биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр. Наследие предков диэн күрэс тэрийээччилэртэн биирдэстэрэ Надежда Андросова. Ону тэҥэ күрэскэ кыттыбыт дьиэ кэргэн Сидоровтар дьиэ кэргэн үгэһэ аат кыайыылаахтара кэлэн олороллор. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Надежда Афанасьевна тэн тэрийээччилэр тэн биирдэстэрэ буоларын быһыытынан бу туох күрэһэй, туох сыллаах-соруктаах ыытылыннаны, кимнээх кытынныларый кылгастык? Сахабыт сирин Ил Дарханын этиитин сүрүн балаһыанньатын олоххо киллэрии былаана ылыллан турар. Бу былаан сүрбэһис пуунунан буолар социальнай видеороликтар дьиэ кэргэнинэн устуу. Сүрүн министерствонан бу үөрэх уонна наука министерствота талыллыбыта. Онтон сүрүн координаторынан бу биһиги Сахабыт сирин Кэнчээри ыччата республикатааҕы ресурснай киин буолабыт. Ол оннук кулун муус устар бэһис күнтэн ыам ыйын 12 күнүгэр диэри балаһыанньаны оҥорон, бу үөрэх управлениеларыгар ыытан, туох бар оскуолалары барытын информацияны тиэрдэн, биһиги бу республикатааҕы күрэхпитин ыыттыбыт. Кэлбит үлэни барытын биэс номинациянан араартаан, дьүүллүүр сүбэҕэ бэлэмнээн тоһуйбуппут. Ол оннук бу дьиэ кэргэн үгэһэ, дьиэ кэргэн дьиэ кэргэнинэн мультик устуу, дьиэ кэргэн уонна оскуола диэн итинник араас номинациялар анаммыттара. Бу маннык күрэх бастакытын ыытылынна. Ол иһин күрэх отон кыттааччыларбыт кыратык бэйэлэрэ да соһуйдулар быһалаах. Бэйэбит да соһуйдубут, потому что техническай ирдэбилэ күүстээх паайыта. Ону хайдах төһө эппиттээбиттэрин билбэппин. Ол гынан баран дьүүллүүр сүбэлэр чилиэннэрэ бу маннык хайысхаҕа опыттаахтар. Ол иһин кинилэр өтө бэйэлэрэ кыайыылаахтары талбыттара. Хас үлэ киирбитэй, хас дьиэ кэргэн кыттыбытай диэххэ? Бүөҕүн аҕыс үлэ киирбитэ. Бүөҕүн аҕыс үлэ диэн ото бу мээнэ били биир хаартысканы ыытааһын буолбатах буллаҕа дии. Бу кинилэр видеону устан, бэйэлэрэ сценарийы суруйан, монтажтаан, ең кыдьыктыы бу бу видеороликтары устар бириэмэлэргэр бу дьиэ кэргэн биһиги сылбыт сорукпут дьиэ кэргэн суолтатын көтөҕүү кинилэр бу бэйэлэрин истэригэр сыһыаннарын тупсарыы сылбытын ситистибит дии Республика бүттүүн кытыннаҕа дии ханнык улуустар? Республика олох бүттүүн кытынна. Чугас улуустар даҕаны элбэхтэр, онтон хаам ыраах улуустар холобур Анаабыр улууһуттан эмиэ кыттан кыайбыттара. Дьэ, ханнык эрэ биэс аат баар этэ дии? Биэс аат баар, аха. Анаабыр улууһуттан кыттан бу дьиэ кэргэн үгэһэ диэҥҥэ бастакы лауреат буолбуттара. Кинилэр бу көрдөрбүттэрэ хайдах тыаҕа сылдьан балыктаан табаны иитиигэ эҥин көрдөрбүттэрэ. Онтон дьиэ кэргэн дьиэ кэргэн бэйэбит дьыалабыт диэн баар этэһэп. Ол онно бу дьоннор таба ат сылгы иитиитин көрдөрбүттэрэ, тугу эрэ чудук өйдөөбөппүн да буоллар оттон араас номинация баар этэ. Онтон Алдантан Алдантан биир дьиэ кэргэнинэн мультик устууга бастакы миэстэ ылбыттара. Уонна дьиэ кэргэн уонна оскуола диэн бу династия. Династиялар эмиэ так удачнайтан. Удачнайтан мирнэй улууһуттан. Аха, дьэ онтон дьиэ кэргэн үгэһэ аат анал аат кыайыылаахтара Сидоровтар дьиэ кэргэн биһиэхэ манна устудьуоннар кэллилэр. Итиһассарданан. Итиһассарданан. Онтон дьиэ кэргэн үгэһэ диэн анал аакка тиксибит ролик диэххэ буллаа дии. Ролик туох сыаллаах суруктаах оҥоһуллубутай, ким устубутай, хайдах оҥорбуккутуй? Устуутун буллаҕына балтыбыт устубута. Очи буллаҕына туохха хайааппытый? Туох санааттан оҥоһуллубутай? Сыл аайы оттон туохха үгэспитин көрдөрөөрү туохха маннык үгэстээхпит диэн хайыҥҥа хахалар сайыҥҥа күөх Окко түнүүбүтүн Ньукуолун күнүн бэлиэтиибит бары ыаллар. Ата аймактарбытын ыҥыраан бэйэбит уолаттарбын кытта баран бултаан кэлэбит онон бары аймактарбытын кытта мустан. Кус миинин буһарабыт. Кус миинин буһарабыт. Сахалыы ас астыыбыт, лэппиэскэ, алаадьы, саламаат. Үчүгэйдик бырааһынньыктыыбыт. Сайын сайыммытын көрсөбүт. Көрсөбүт. Күөххэ үктэммиппитин бэлиэтиир буоллаххыт. Онто өссө ханнык күрэх ити көрө олоробут си. Өссө туох үгэстээх дьиэ кэргэн буолаҕытый? Ата сылайы сылга төттө көрсүһэ оҥоробут аймахтар буолан раһанай тематическай тохтор буолааччылар көрсүһүүлэр о кыһын саҥа дьыл буолааччык саас Кыайыы күнэ, сайын ыһыах, күһүн оскуолаҕа барааһын диэн маннык оҕолорбутун барыларын мунньан бэйэбит эмиэ бииргэ төрөөбүттэр бары элбэх оҕолоохтор оҕолоохпут. Биһи бэйэбит биэс оҕолоохпут. Самый кырачаан уолбут Алгыс. Вот, оннук. Оччотугар бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥит туһунан биэс оҕолоохпут диигит. Аһаа, дьэрэ. Кылгастык кэпсии түһүөххэйин. Аха. То улахан түөрт уоллаахпыт, биир мааны кыыстаахпыт. Аха, уолаттарбыт улахан уолбут 11 класс буолла. Иккис уолбут буоллаҕына бэһис класс. Үһүс уолбут иккис класс буолла. Кыыспыт бастакы класска баран эрэр, уонна самый кырачааммыт Мурун Бүөтэ Алгыс Сидоров. Эһи бэҕэт Дьокуускай куорат олохтоохтор. Аха. Эп алгыс хас састааҕый? Алгыс. Саһан хаһый? Түөт. Алгыс сааһа хаһый? Түөт саастаах. Уһуйаан оҕото буллаа. Уһуйаан оҕото. Аха. Ота кини атыттан оҥордоххут бу. Туох уһуйааҥҥа буллааны иитээччилэрбит туох ыыппыттара маннык күрэх буолан эрэрдин. Ону биһи как раз ити роликпыт билэннээбиппит этэ. Ону кыттыахха диэн бэйэбит соһуйан олорбут кыайыылаах буоламмыт. Дьааһыйар алгыс. Алгыс отун тугунан хөбүлээн дьарыктанарый, тугу хөбүлүүрүй? Алгыс буллаҕына омук тылын үөрэтэрин хөбүлүүр, онна Раһанай били морской обитателлары книга книга көрөрүн хөбүлүүр, онно легадан. Сөп, аха. Бүт сырда кэлэн ыалдьытаабытыгар махтанабыт, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, таһаарыылаах буоллун диэн баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри.